Forza. Dai, dai! Forza, raga! Ancora! Dai, Ciccio! Sì, sì, raga! Dai, raga! Fulvio, Fulvio. Va bene, l'avrai presa. Sì, l'avrai presa. Forse quella, Fulvio, la puoi prendere, quella là. Quella dove c'è la maglietta di sopra. Allora, mettilo a terra, mettilo a terra come prima. Qua? Sì, portate in quadro in campo. Fulvio, secondo te sta inquadrando il campo? Quasi capisce se lo inquadra o no. Secondo me lo sta inquadrando così. Sì, sì. Beh, non so come sta fatto. Mia, ha funzionà, xe durata.